Wala na akong cosmic form. Pagkatapos ng cosmic form, mamamatay. Gawin na ulit natin. Kasi ito damage ko. Okay. Yun o. Tamang go. Galing naman. Wow! Ay, perfect yan, Kain. Thank you. Masakit damage. Yan eh. Oh, boss, kuya. Ubus agad yung Kuya, tingnan ito. Tapos na yung gamot niya, guys. Ay! Ang galing! Galing! Bye-bye! Bye-bye! Dito! Bilis! Patay mo na! Galing! Galing pala niya, din. Ikaw, bilis! Patay mo na. Napita ka magaling. Saan? Proud booster. Dayo ko na. Dito na ako malapit sa lawas ng mapa. Sinabugan. Yay. I am the trash can hero. Alis dyan. Alis dyan, Kain. I am the trash can hero. One hit, di ba? Kain kasi patayin din. Para mas mabilis. Ako wala kang yogurt.